Сосногорскын капитальнӧй дзоньтасьӧм бӧрын восьтісны модельнӧй библиотека да искусство школа. Библиотека, мый кольӧм во пасйис тшупӧда пас, вайисны выль улӧс пызан, небӧг да техника. Та могысь регионса да районса бюджетысь видзисны 5 миллион шайт. Та Комиын 43-ӧд нин модельнӧй библиотека. Почему сегодня у нас модельный стандарт? Потому что мы не просто приходим сейчас в наши модельные библиотеки взять книгу. Мыйла ми зілям быдлаӧ восьтны модельнӧй библиотека? Сы могысь, медым сэтчӧ позис локны эз сӧмын небӧгла да лыддьысьны. Ӧні тані позьӧ нуӧдны кыпыд концертъяс, збыльмӧдны гырысь уджтасъяс, выль ног котыртны том уловлысь прӧст кадсӧ. Искусство школаын дзоньтасян уджъяс йитчисны шӧринлӧн тшупӧда паскӧд. Велӧдчанінлы тырис 60 во. «Культура» нацпроект весьтӧ дзоньталісны вевт да стенъяс, вежисны ӧшинь, ва, би да шоныдӧн-могмӧдан система. Выльмӧдісны кабинетъяс да сцена. Ставнас видзисны 26 миллион, 17-сӧ сетіс федеральнӧй шӧрин. Ӧні школаын велӧдчӧ матӧ 300 ныв-зон.